Minum. Jawab, tanggung jawab. Terima kasih banyak ya teman-teman. Ini grup band baru. Udah lama, cuma baru dapet job aja. Ah, nggak mungkin baru pasti. Emang kenapa? Oh, masih di akuariumin? Oh, udah baru, udah keluar-keluar. Iki lah. Iki Bang Dawus. Selamat minum. Makasih ya. Iya. Kamu selain cantik emang baik. Uruti kekarepan sansaya. Lola Jim, ganggu orang nyanyi aja. Aku ini kan pengen jadi idol. Gua ini lapar. Dari tadi gua udah mesen makan, malah nyanyi, nyanyi. Kan aku latihan vokal biar jadi artis. Tapi by the way OTW ya. Suara lu bagus juga. Oh ya jelas aku kok. Kayak nelen angin ngomongnya. Wow, aja. Hey. Kalau bisa, boleh dah lu nyanyi lagi. Wah, ayo. Kayak lapar gue udah mulai berkurang nih denger lu nyanyi. Oke, siapa berani? Let's go. Nafsu banget ya. Sikat, ayo. Gue curiga lu keluar langsung megang-megang perut. Gue ambil. Lebih bagus. Gue minjem dulu ininya. Mic. Oh ya, oke. Friend, minjem mic ya. Friend. Oh, apaan nih? Nggak ada duit. Biasa kayak biasa. Biasa kagak ada apa-apaan nih. Ya lu kurang beriman lu, nggak kelihatan. Di S ya, S. Dia belum nyanyi. Belum nyanyi bulu hidung, udah keluar bulu hidung. Iya, Tar. Jangan dicabutin. Oh, nggak usah, biarin aja. Biarin, biarin. Bagus gitu untuk antar malam. Coba. S, S. Dingin. Lu nyanyi, abis nyanyi, nyanyi sih enak tadi ya. Bikin sadu. Begitu kelar darah tinggi naik loh. Bang Dawus. Rocker mah di sini nih, dikerok. Ya kayak rocker, coba. Apa nih? Rocker. Yes. Lagunya yang sangat. Nah, Oma, itu Oma. Oke, Pak Haji Roma. Kalau begitu Oma, suara rocker mah gitu. Lagunya. Kita rehat sejenak. Kayak orang asma. Setahu gua bukan begitu kalau rocker. Orang ampek. Sini dong nyanyinya dong. Nah. Pas gua nyanyi yang di dalam pinggang naik, gua turunin lagi. Kalau rocker gitu ya, getar-getar gitu. Enggak, gua doang gitu. Coba lagu lain. A lover, lover, lover. Wih. Op. Masih bisa naik lagi nih kayaknya. Love! Let. Let. Lagi. Ini kayak mau bakar nih. Aus. Aku kan minum. Minum. Tanggung jawab. Terima kasih banyak ya teman-teman. Ini grup band baru. Udah lama, cuma baru dapet job aja. Ah nggak mungkin baru pasti. Emang kenapa? Oh masih di akuariumin? Oh, udah baru, udah keluar-keluar. Iki Bang Dawus. Selamat minum. Makasih ya. Iya. Kamu selain cantik emang baik juga. Asin sih. Katanya air. Air, tapi bukan air laut. Buset. Disamain gua sama terumbu karang kali. Bener-bener. Ya. Buset. Wih aja. Premin lagi tidurin lu bangunan. Preman. Berani banget lu. Preman, lu buang ari-ari di situ. Gua preman. Gua nggak tahu orang. Gua pikir nggak ada siapa-siapa. Nih kan tadi, nih, coba lu di bawah. Nih kan di mari. Di mari tadi. Iya. Terus gua minta air sama dia. Tidur. Iya, lu tidur. Tidur. Gua minta air. Di situ. Minta air dong. Nih, minta air. Nah. Nih. Tuh. Iya kan? Minta air. Terus gua asin. Airnya gua buang. Tuh. Gitu. Yang pertama air doang, yang kedua ada giveaway-nya nih. Gimana ceritanya? Tapi ada airnya kan? Gua preman. Gua masuk penjara jam 9 pagi, jam 12 siang udah balik lagi. Lu cepet banget sekolahnya. Chargeran gua ketinggalan. Kalau chargeran, preman inget charger. Preman tuh inget dosa. Inget dosa siapa lu? Lu nggak, buset nggak kenal sama gua. Gua lu. Kecil minta duit mulu sama gua lu. Ya elah. Rivaldo. Tadi gua dengar ada yang nyanyi lu. Gua. Yang suaranya kayak mesin air lu. Yesterday. Yang gayanya kayak anak rocker lu. Yesterday. Cocok anak rocker. Anak apa? Anak Krakatau. Yang meletus cuman gini dong. Gitu doang dikit. Gak usah sok kenal sama gua. Di belagu. Jangan sampai bos gua ngeliat nih. Emang bos lu siapa? Gua pernah kejadian kayak gini nih. Terus? Bos gua ngeliat, jangan sampai kejadian di Tanah Abang terjadi lagi nih. Wah, gua di ini nama dia. Nih, bos gua nih. Oh. Hah? Basah. Basah bang. Di sini bulan-bulan. Dikit pelan-pelan. Lu mau ngapain? Lu mau ngapain? Gua kalau syuting sama dia, gua asuransi gua kepake. Emang lu ada asuransinya? Ini bukan toilet yang suka di acara-acara musik. Toilet acara musik bagaimana? Kan suka ada yang sekotak-sekotak dikit. Ya beda, ini tong sampah. Tong sampah. Tapi baunya tong hilap. Hilap. Lu mau kemana lu? Enggak bang. Lu putih banget kayak santan cendol lu. Jangan dicampur. Lu tau gak santan cendol? Itu lama dikit basi. Iya. Santan cendol. Maaf bang, saya nggak sengaja, saya nggak tahu. Apaan? Gua nggak emang mau ngelamar, bawa map. Bu, saya minta maaf, maksudnya nggak sengaja kalau anak buah abang ada di situ. Dia bos. Tidur. Nggak apa-apa, itu cobaan. Lu jangan cengeng begitu loh. Belain dong. Dibelain. Kalau kayak gini gua emang aneh pengacara. Ada ini mah nggak beres dah. Kalau pamit dulu. Gua ajak jajan loh. Gua ajak jajan. Gua lagi banyak duit. Saya udah kenyang bang. Nggak apa-apa. Gua naksir. Taktir. Naksir memang saya wadon apa? Ah, bukan naksir. Kalau naksir sama aku. Naksir. Ngapain? Mau ngapain? Gua mah nggak pakai taaruf, langsung aja. Gua udah diajarin udah begitu. Lu Rizky. Rizky. Udah kenal siapa tuh? Ini Rizky. Resti. Iya. Saya pamit dulu. Gua habis jalan-jalan dari Market Sandai. Market Sandai. Pasar Minggu. Pasar Minggu. Beli. Ya kan ada lagunya. Ya kan? Pepaya. Pepaya. Mangga. Pepaya. Paya. Pepaya. Mangga pisang jambu. Pisang sama jambu habis. Tinggal ini doang dua. Tapi emang lagunya gitu, Bang. Lagunya gimana tergantung dong. Lagunya gitu, pepaya pisang jambu ada di situ. Lu jangan ngatur-ngatur gue. Emang lu FD? Action. Makan, makan. Makan. Ya. Ayo. Kamu juga makan. Jangan saatnya gue untuk ayo, makan. Saatnya untuk pergi gue. Hey, you kill my brother. Ditembak pakai baskoro. Basoka. Basoka. Pamit. Assalamualaikum. Lu out kayak bola. Udah sana. Tadi mau pergi dipanggil. Harus suruh sono. Lu masih ngojek kan? Masih, Bang. Besok pagi bisa? Bisa, Bang. Kosong besok pagi. Anterin jenazah. Ya duduknya. Ya situ senderin aja. Ya nggak bisa. Gua ngojek nih. Jenazah sini, Pak. Jenazah nih. Sebelah ada truk, kena mulu, beletak, beletak, beletak. Mati dua kali. Didudukin. Didudukin pakai sabuk pengamen. Pengaman. Pengaman. Enggak, dia dulu pemusik awalnya. Kita tetap aja pengaman. Pengamen, kek. Udah, Pak. Bang, saya pamit dulu ya. Masih ada. Apaan tuh? Biasa. Nih nama ojek saya, COD. Sombong lo. Kok sombong? Emang begitu perusahaannya. Mas gue dong. Apaan? JTV. Kosong. Gue langsung pusatnya. Makan lo. Bang, makan sepaus lo. Ah, sepuas lo. Iya. Sepuas lo. Lu ngatur gue lagi. Enggak, lu kan bos gua. Sepaus. Sepaus. Lu gue banting angka kemiskinan naik lo. Gue premok. Kenapa? Iya. Iya. Traktir, makan. Benar. Lu mau traktir? Iya. Duit. Duit. Gue nggak pernah nyari duit, tapi duit nyariin gue. Lo tau duit cepean? Duit cepean? Itu gambarnya. Iya. Si Komeng mana? Tuh. Nyariin lu. Nyariin gue. Mau kemana lu? Pak, lu panggil mulu gue kagak out-out ini. Lu mau pulang? Iya. Paling SMS lu rendah pulang. Lu kata kuis. Assalamualaikum. Mana lu? Pamit. Jarang promo kali. Kenapa emang? SMS-nya rendah. Ini lu beneran mau traktir? Mak, traktir. Lah tumbenan lu. Ini udah mateng nih, atuk nih. Bukan itu lampu. Ah, bukannya buah. Ini lampu. Itu yang buah yang dikempet itu loh, di sini itu buah. Ini jadi terang karena lampu nih. Tuh, makan. Makan, semau lu. Makan. Iya. Apaan tuh pepaya dibawa-bawa? Ini saya tadi beli paya, payanya lembek. Tante datang sampai keras lagi. Lu kan udah ada di rumah. Buat gua nih. Apa? Lu kan udah ada di rumah buat gua ini. Selera gua nanyain kayak gini. Gua man minta atu. Apaan? Oh, tante punya dua. Tadi belanja bareng nih, Son. Iya, gua lihat. Taruh rumah. Iya. Taruh kos duaan. Gua tunjukin ilmu yang lu kasih ke gua mengenai gombal-gombalan. Oh iya dong. Siap. Ayo. Tipe gua yang kayak gini yang bodinya padat kayak angkot sore. Ya. Nih, cobain lu opak Cibinong. Wah, elah. Grogi nih gua. Merah semua kayak lampu rem. Aku kalau ngeliat kamu kayak jari telunjuk deh. Kayak jari telunjuk? Karena aku jari jempolnya kalau kita ketemu tuh jadi sarangeo. Gimana nilai dong? Apaan? Gombalan gua. Ah, garing, gak enak. Pakai pantun, Pakai pantun. Ambil koran gelar di taman. Makan mangga, manggaku ini. Kalau pacaran tuh sama preman. Habis. Gua ya? Tadi kesono tinggal payah. Oh iya, tinggal payah ya. Payah, pisang. Pantun. Hah? Pantun. Oke. Pantun. Cakep. Belon. Ambil koran gelar di taman, beli mangga, manggaku ini. Cari kalau pacaran itu sama preman, wilayah aja dijaga apalagi bini. Wih. Garing. Udah deh ah. Ayo dong mulai. Dari tadi udah ngegombal dua jurus lu itu. Dua jurus dari mana? Buktinya tante nggak terlena. Iya tante. Kalau mendekati wanita itu, Karena mau makan sama perempuan. Kalau dekati wanita tuh harus dari sini. Iya, dari dasar hati. Ulu hati namanya itu. Hah? Ulu hati. Ulu hati masuk dari Bintaro terus aja. Ulu hati. Udah, ah, mau buru-buru nih. Tante soalnya lapar banget, pengen pulang, pengen makan. Terus nanti juga ada temen tante yang mau datang. Nih, dengerin ya Bang Komeng. Burung puyuh makan bambu. Sah. Nih saya bilangin nih tante. Pas nelor tuh jatuh dari kayunya. Rote langsung kalau datangnya. Langsung, buruan, mau imsak, buruan, mau imsak. Mau imsak loh. Iya, mau bungkus ya, Cak. Bungkus. Ya, ya. Bentar. Pokoknya segala sesuatu yang depannya ko itu bahaya. Covid bahaya. Kober kuburan. Komeng biang masalah. Kenapa? Sejak kapan kopi kawin silang sama cabe? Ada tamu. Jadi nanti ada temannya tante nih, cewek, cakep banget, bot. Iya. Dia ini pengurus Karang Taruna. Ah, pengurus Karang Taruna. Itu seksi. Seksi apaan? Ya itu makanya nanya seksi apa bagiannya. Seksi banget badannya, pokoknya begini banget tuh. Jangan dibawa keliling-keliling ya, jangan disasar-sasarin. Ntar kalau datang sini, anterin ke kosan ya. Oke. Ya udah, Cak. Ini dan Tante udah. Dah. Wah, payak gue berubah. Mana? Payak gue berubah. Lain itu payahnya itu. Ini Tante. Ya udah, makasih ya, Cak. Loh, belum bayar. Tante, udah urusan saya. Bu, urusan saya. Tuh, utangnya Tante. Urusan saya. Nih, udah Bang beres. Komeng udah banyak banget utangnya sama Tante. Ya, bayarin ya. Ya. Ya udah ya. Dah. Ingat Bang Komeng jangan lupa pesen Tante. Spray ganti ah yang gambar Mickey Mouse nggak enak. Gimana? Spray ganti ah yang gambar Mickey Mouse nggak enak. Emang Iya. udah tahu spraynya Tante? Ya udah tahu. Aduh, gimana ceritanya apa? Pernah bersih-bersih di rumahnya kali ya? Ya, bukan cuma rumahnya yang saya bersihin. Tante aja saya brasoin. Makan, makan. Nasi, nasi. Ini bener bayarin nih? Iya. Bayar lo. Lah, duit. Ah, gue nggak yakin lu beli bensin yang ngakalin duit robek. Bu cewek nih lu ngomong jangan sembarangan. Gue bensin justru. Meng, gue mau cerita nih bos sama bos nih bos. Apaan? Dompet saya hilang. Mau jahilin gue. Kenapa? Ini taruhin daun. Emang konsepnya begitu. Emang konsepnya begitu. Emang konsep. Emang konsep. Emang konsepnya begitu. Pakai daun. Iya ditaruh daun. Dia emang otaknya nggak kayak elu. Kok taruhin daun? Ada sendal jepit di dalam nasi. Kenapa? Lu. Apaan? Lu kali makan di batas cuci jadi ada sendal jepit. Lu. Ah, lu mau gua udah ampun-ampunan dah lu. Mana? Tau eceng gondok, eceng gondok, gondok tuh diceng-cengin sama dia. Karet tengsin, ini tengsin, ini diceng-cengin juga sama dia. Apa aja lu biangnya? Lu Ben Hul, lu ledekin jadi Ben Hill. Nih gua mau cerita sama lu, dompet gua hilang. Nggak usah khawatir. Lu tahu ciri-ciri dompet gua, lu nemuin nggak? Dia nggak usah. Dompet. Tadi tante berapa? 50.000. Wah, lebihin aja. Makan nih. Dia. Dompet gua warnanya pink, Meng. Berapa? Di dalamnya ada foto gua. Dari mana? Dompetnya warna apa? Dompetnya warna pink. Lu tahu bayi tikus orok gak? Tahu. Kayak gitu warnanya, ini kayak gini nih. Oh, kayak gini mirip ya? Di dalamnya ada foto gua masa muda gua. Coba lihat dah. Nah, ini baru. Hah? Sini. Lunas. Dompet gue beli hadiah dari Bebe. Bebe apaan? Pas pink keluar. Apaan pink? Warnanya pink. Meng, gua sempat seujon sama babi ngepet, ternyata lu temen gua. Lu masih mending ketemu babi ngepet. Gua hampir mau teguling bak motor. Kenapa emang? Babinya ngepot. Gua sampai berpikiran negatif sama babi ngepet. Gua kira selama ini ada babi ngepet di sini. Bagus berarti to babi tidak kena virus. Lah kok bisa begitu? Tadi negatif? Enggak, maksudnya gua berpikiran negatif. Negatif thinking sama tuh babi. Gua sampai suuzon sama tuh babi, ternyata temen gua sendiri yang ngambil. Iyalah. Dompet gua sini ada foto gua masa-masa muda gua, lihat dah. Di dalamnya ada foto gua. Oh kan? Tuh. Ini Tom Cruise, lu kan tompel. Itu foto masa muda gua. Masa muda apa lu? Lu kalau muda begini mah. Ya udah nih. Mertua lu bukan murdok. Ya gua nih. Hah? Misi. Neng. Iya. Tolong kerupuknya satu, Neng. Lagi iseng ini. Kerupuk aja ini, Teh. Ya, sementara kerupuk dulu dah. Gak sama itunya, minumnya. Ya, minumnya ntar boleh. Nih. Pak Haji Bolot juga mau kerupuknya. Yang minta gua kenapa yang lo ngegares? Hoi. Ya, cukup. Astagfirullahaladzim. Bekas dia dikasih gue. Yang ketawa lu, Lot. Ah, elah lo. Apa lu? Apa-apa lu? Duduk ke minggir sih lu. Duduk yang minggir, lu timbang narik antena doang sampai gue jatuh. Asik. Lagu apaan, Lot? Radio. Kayaknya enak itu. Radio. Iya, lagunya apaan? Radio. Iya, lagunya. Gelombangnya? Lagunya apa? Beleng lu sih. Lu! Lu denger radio mancing ikan lu. Lu ya? Mulut gua disodok pakai antena. Lu belum pernah digulung sama gelombang ya? Hah? Gua tanya lagunya apa? Lu goyang kayaknya asik banget tuh. Asik. Coba lu nyanyiin dong. Lu nyanyiin. Lu nyanyiin. Lu nyanyi. Apa sih? Astagfirullah. Lu goyang tapi kagak ada musiknya. Musik ini radio rusak. Kenapa lu pakai? Hah? Lah. Itu kan radio lu. Hah? Radio gua ini? Radio lu itu. Aduh. Gua nggak bilang-bilang lu. Aduh, rusak deh radio gua. Aduh. Pak Beja, hati-hati. Dulu ya. Aduh. Gila lu. Dan galak sama cewek mah. Bukan sama cewek, sama tukang becaknya. Hampir kelindes nih kaki gua. Ini kan cewek. Iya, gua tahu deh cewek. Yang masalahnya itu tukang becaknya, hampir lindes kaki gua. Aduh, nggak apa-apa, Pak. Maaf ya. Enggak. Ih, Bapak bukannya hati-hati nyerempet orang nih. Aduh, lu nya aja, bukannya tabrak. Aduh. Oh. Pak, aduh. Tam. Giliran wanita cantik aja ya. Cucok nih bapak-bapak. Aduh. Lu nya mikir. Kayak gila ini orang kalau perempuan aja lo cepet lo. Oh. Emang iya. Rambut lu kayak Dora. Enggak apa-apa. Enggak apa-apaan. Kaki gua sampai kelindes nggak apa-apa. Tenang aja lu, gua yang ngatur. Aduh. Ya ampun, untung nggak apa-apa ya. Maaf, Neng. Coba diperiksa dulu suhunya ya. Hah? Apa? Ya. Yang ketawa sama lu siapa? Coba. Oh, harus diperiksa dulu ya? Ya. Yang diperiksa dia. Bukan kelapa hijau. Minggir. Minggir. Lu ngapain? Memeriksa dia. Lu? Iya, ibu meriksa dia itu suhunya ini. Mau ngapain lagi? Mau meriksa dia. Mau meriksa suhu badannya. Mau meriksa suhu badannya. Hah? Orang. Iya. Boleh, Pak. Mas. Gua sikut ganteng lu. Sono munduran. Ya boleh. Mbak, cek dulu ya. Ya. Wah. Aman 32 derajat. Aman ya, Pak? Ntar lu belum terperiksa sama gua. Buka lu topi lu. Lu kayak perosotan. Nah, gue periksa dulu. Wah, gila. 56 derajat Celcius. Berapa? Pala apa kompor? Berapa nih? Aman, 36,3. Aman. 36,3. Ini kan nomor 3. Iya, kan 36. 36 kom. Ih, tadi kan ngomong begitu. Kagak kenal ini nomor lu. Lu kenal nomor. Aduh. Angka nomor. Nah, barangkali ada yang perlu dibantu. Iya, bapak-bapak, ini aku tuh lagi cari kosannya Tante Erni. Ada yang tahu nggak ya? Apa sih lo? Si gua tahu rumahnya. Kosan Ibu Erni. Lah kan tadi gua ngomong begitu sama dia. Beneran bapak bantuin aku dong, aku nyari-nyari dari tadi nggak ketemu deh.